janmiet kawa suk wa kmen ya phi waroh. Chim kani ka lad lyngba kani ka platform kawa u wan khana cha phi ki paralok parajor ki nongchong chnong yong ka West Jaintia wa ka Meghalaya hi waroh kawi. Kam kini ki por da dep da e lyngba ka WhatsApp status ka yong nga, hynrei sñiaw wa emkam wa toh u e paidbah ya kani ki jingtip chaphang kani ki online fraud. Bad kamman u e jingyada i lane u e kata ka prevention. Kam ong ka ktien phareng, ka jingyada man ka kawa kor ban ya ka jingsumar. Tæ nga sñiaw heini u chim kani ka lad wa u e katto katni ki points lane ki tips ya i ki nongchong chnong ha kani ka jylla kawa maya ka yong i, wa kamman yada i na kini ki online frauds. Neibhah kamwa da yoo i kini ki sngi da bun bha kiwa ngat lane kiwa ngop lane kiwa chah thok ha kini ki online frauds. Wa wan da ki rukom kiwa phær wa phær, wa ym ye de u batai heini. Lada batai heini wa ye u ong wa ym kut de ka, neibhah katæ ka rukom approach lane ka rukom wan yong kini ki bru wa thok ha i, ha wi pa wi u nongchong chnong, ha wi pa wi u bru kynthai chynrang ong de heini, u tymmen khynroo, ki rukom wan yong ki phær na wi u bru cha wi u bru. Tæ kawi u sñiawthooh iwa toh, lada wan ki phone call, lada wan ki phone na kiwi wan ki bru kiwa ym tip mit i, nyngkong toh verify ya katu ka phone number. Nyngkong toh u tip u yi uni u bru wa phone ya nga. Khamtam lada poi ka phone call kawa ong chaphang ki kam, wa ki kam kawa offer, kawa kam kawa kreh ha yung ha sem, lane ki kam kawa ong yong phareng ki on ki work from home. Kam kitæ ki jait phone call toh nyngkong toh verify u yi uni u bru wa phone ya nga. Wa ym jooh tip mit mynnu mynnu, kammon phone ya nga, kammon tip u number ya nga, i leh offer ya nga kata ka kreh. Neibhah katni kamwa tip wa toh ki kreh kawa shitom u yoh. Tæ ym em u bru wa phone, dei phone yoh u offer ya phi lane u tyrwa ya phi tæ kreh. Tæ man lada jia u yoh phi kam kitæ leh, emkam toh verify phi ki, emkam toh pyntikna phi u yi uni u bru. Tæ lada live chakhmat lada i klam phi o, lada ong u hap su ka poisa, manda ong su ka poisa, sangeh noh heitæ. Ym emkam de u live chakhmat, lada kwah phi u su ka poisa, nyngkong toh wan pyntip chwa phi cha ki police, lane cha ka police station kawa em hajan yong phi, khnang wow lait phi nei jingchah thok, chah chukor ha kini ki bru kiwa ym tip mit phi. Tæ bun sien kini ki nongthok nongchukor wan ki leh kam ha ka dur wa ong kiwa em kani ki investment plan. Lane kata investment, lada invest phi chi 500 yoh phi 1000, invest chi 1000 yoh 2000, kamtæ ter ter. Tæ la jia wan kam kitæ leh, sñiawbha ham ngait ya kitæ, ym em u bru wa ym tip mit phi wa u pyrkhat ya ka jingmyntoi ka yong phi, ya ka jingmyntoi yong nga, bha uni u bru toh wa wan u toh yoh u pynbeit ya phi, pynbeit ya nga, wa u yoh myntoi ya u. Neibhah ym em u bru wa yarap ya phi khlem tip mit ya phi. Nyngkong phi pyrkhat bha u bru wa ym tip mit i leh yarap u ya phi. Tæ ini ti daw phi kai kitæ ki plan lane kam kitæ ki jingpynbeit, sñiawbha ham ngait beit ya kitæ. Lada kwah phi u leh kitæ ki investment leh em ki legal online platform kawa ye phi invest. Neiti daw sñiawbha verify chwa, lym tip phi verify, kylli na kiwa stad kiwa tip, lane kylli hadooh kut kylli cha ki police station kamwa repeat i jooh chi jooh. Sñiawbha pyntip chwa cha i lane phone cha u number 112 lane 112. Call u tu number yow verify phi ya kitæ ki bru lane yow tu number wa phone wa pynbeit ya phi na ka bynta kani investment plan. Tæ sa kawi kawa jia na ka por cha ka por, em lyngba kani ka Facebook, yow la yoo lyngba kani social media wa phær wa phær, em kiwa advertise ya ki kari, ong ki ka kari Maruti car, ka Maruti Alto, ka Maruti, ki Jeeps, ki kamtæ ter ter, kawa ka dor kawa toh. Tæ bun ki paralok kiwa da ngat, kiwa da ong atæ ka kari du 40,000, 50,000, ton chim i ka. They show interest, mut pynyoo, yoo phi wa toh, mut pyn respond phi ki, ong phi i kwah u thied. Tæ ini ti daw pynbeit ki phi, ong ki phi register chwa 1000, 2000. Tæ phi sñiaw phi toh du 1000, 2000 suk ko register. Dep register heitæ ong ki yow u poi ka kari, yow u poi ka kari ha ka chnong yong phi, em kam phi wa u su ya ka poisa. Tæ da ki la yoo phi kam kitæ ki kari kiwa toh dor hapoh ka Facebook. Tæ kynmoo bha utu u bru, u yi utu u bru. Verify chwa ya ka tre yong u se. Yow pait katæ kari dei pait. Ymtoh u su chwa ka poisa. Phi la su chwa phi ka poisa, katu kynmoo bha, katu poisa ym tip cha ki yi wa lai ka. Ka wi ka incident wa jia ne ka 25 tarik. Da em ka wi ka complaint wa wi u paralok, neini napoh West Jaintia yong i, wa da duh 40,000, wa da dep thap u ya ka mynta kata ka kari wa tyrwa dai ka lyngba ka Facebook. Hynrei hadooh katni leh ym yoh de u tu poisa. Tæ neini daw manda wan u heini e u ong kammon u leh sar, uni u bru ym poi de hadooh kattæ. Tæ manda check e ka number pynyoo toh napoh Rajasthan. Neitæ daw kam kini ki advertisement, kam kini ki message ymtoh u ngait beit phi, nyngkong wan chwa cha i lane wan cha ki police station, khnang wow ye verify, khnang wow ye prevent ya phi lane u yada ya phi na ka jingduh nong ka yong phi. Tæ sa kiwi, ka wi ka latest, ka recent lane ka jia katni ne i janmiet, kawa 6 baje i janmiet. Da em ka wi ka call ko yoh na wi u paralok wa ya maya bha, wa ong ya nga em u bru wa phah li kem phi neini napoh police station Jowai. Manda ong, manda kylli na ki staff ya nga waroh ong ki ym em ka uto bru, u lane ym em kata kawa li kem ya wan wan bru hapoh ka Jowai town. Hynrei manda confirm bha na o chem wa toh wa em ka wi ka phone call ko yoh kini kiwa ha yung uni u bru, wa ong kiwa phah u OC Jowai, wa toh wa u li kem ya uni u bru. Tæ manda ong ki, i leh u li kem ka case ka yi ong kiwa toh involve ha ka case kynthai. Neitæ daw hap wan kem i o la jia, la, ong kitæ ki bru kiwa phone, ong ki la jia wa kwah phi u lait, sñiawbha u su poisa. Hynrei kam kini i ym jooh phone ya ki bru, ym jooh ong chwa ya u bru wan kem ya me. Tæ phi kynmoo bha ki paralok parajor, lada yoh phi kam kitæ ki phone call kiwa ong wa toh i wan kem i ya phi lane wa phah u OC Jowai lane OC kiwon kiwon ki thanat leh, ham sñiawbha ham ngait, verify chwa de verify, phi tip phi ki number yong ki police station ki yong phi, sñiawbha verify lane phone immediately cha kitæ ki number, khnang wow lait phi na kini ki jang jingchah pynbeit. Neibhah kam kini ki chim kabu ki toh ya ka poisa. Tæ hawa kut ka rukom ong kini waroh kini ki online fraud toh ki kawa khatduh emkam ki poisa. Neitæ daw phi kiwon kiwon ki bru kiwa pan ya ka poisa ki lyngba ki online, sñiawbha sangeh noh itæ, ham su chi tyngka leh. Chwa wow su phi sñiawbha contact ya police station yong phi, lane call ya utu number 112, ya verify ya ka jingsakhiat kini ki bru. Tæ du itæ ki kyntien, khublei chiboon.